Jotono no lamsogo ani tei kisa kwtal vlog o, hinkhe tabuk khai chwng tamsa omo sabai gere. Chwng tini wngko picnic chabainai. Picnic tam mui man nai gana ko moso mwrwk tei ma song bo borok kwrwini bagwi borok kwnwi kwnwi mang daily no satungo aswk ma mwrwgo hinkhe tini khe ang eko tini khe ang chwrai rokno twlangwi kisa moso mwrwk moso wngko twi thang nai gana ko hinkhe nokno chini moso rok bo phunu moso bagan rok hinkhe chini nok kwtal rok bo phunuknai aro thangwi hinkhe haini bagwi no borok no chwng tini dibor aro mai chalai sinai tam mwkhwtwng rok man nai nai gana thaichuk rok khagwi twi helaikha. Thaichuk rok khagwi twi helaikha, hinkhe norok nai tongdi choya karwi, hinkhe jara kwtal khongkhai please subscribe khai ridi, hinkhe like tei share khaina ta pokdi, hinkhe himdi thalai siwan na, aro thangwi malai siwan hinkhe. Wow, lama naithokmani. Nagire, yang tei se parmango. Iko asi kwbangma a, iko mal tongbaio. Chika morok se tongla oro twi sarkha mas manan. Ha? Romjak di bai ko yakungo kwchai ri rwkha se. Dukhu mani ri rwkha. De. Kolomani. Iko sopaikha. Tei kisa thana tongkho ta. Tei kisa thangkhaino sobainai. Chini wngkhai mwkhwtwng omo hai rok mang kaio. Hor sati. Mosorok. Kolom suka sopaikha tila o. Ta sopaisio agi khe mo chini gairing hai ta gairing iko tongmani hinkhe ta khe tirpal rok simi kisa kisa riwi tonijak. Hinkhe iko chini moso bari nok. Chini nok kwtal tang tongmani mo khe chwng oro se phainai ma song, mane chwng ya ma bai babu ta borok kwnwi sing khe borok oro se phainai iko ordek siko. Hinkhe ano kaima bosor ba borok nok paima liya ta hinkhe. Haino chwng da oro phai sopaijak. Borok ulo mane ulo twrwk twrwk khe hainai ta oro lengsukha chwng ta mwkhwtwng rok pai nangkho hinkhe. Sip sip aram nangsukha. Nobar phaisukha ta kha aram nangsukha. Nobar sip sip nokni sai phano aram nang tongsu na. Ha, bilkul. Aram nangsukha. Aram to lagi. Tokmani phu mo khe phunuk kita mo ang, mo ang Kolkata ni siti haio, Kolkata o biyat khain thampro chumani. Koro khai somosorok. Somosorok si pui ko. Ma dai rok mo khai. Omoyo thanda ka oro, thanda wng tongo no bai. Tai siyango nobar. Jamida. Iko bokingo piyanjo. Mairung sapilai tong ta takhai. Mai iko twi to nara khamla oro, oro no naharlai kha. Tila o phai no. Hinkhe oro kunu kebni nok kwrwi do para. Chini mane chwng je phainai rokni obo kaisa mwkhwtwng kaimani bari huk hai ta jemon tamo atwi phano mo khai chini le aswk belai ekdom haswkni atwi bo haiya bwla hapung kuchuk phano hinkhe oro khe mwkhwtwng kaima jaga hinkhe phailaikha ta. Mwkhwi chalaigena kho ta khai thaichuk khuknai, thaichuk khuklainai na mwkhwi chamani sorirok kisa aram wngya diba hinkhe haini bagwi mwkhwi chaina laigra nai dibor kiring kiring ba hinkhe ta mwkhwi chalainai ta. Naitong norok iko ta iko mwkhwi khuklaina naitongo chwng yang khe cherok khe iko hor mwswnai mai boksai tongkha iko. Hinkhe thaichuk helep gana. Bo thike tus tujak liya da siti hai da. Da bai helep nai. Thaichuk khuk tong ta takhai. Oi, bothi bai ya sa khuk tokya. Da bai ni baga su khuk tokya. Bothi hwnkhe khuk togo. Bothi bai, wngkha. Maro sukha. Da khe wngkha lori. Tamo phaya ko jora. Chabai de. Chabai de jora. Oh my God. Ba da bai kasa chabai ne. Are. Bai. Sija ba ku sija sai tong ko. Sama. Mas ko to hate mang kham de. Nung sa sa na na pai ma rung tu kha. Sala. Pai tu mani. Chini mui hodao iko, muya khai maliya. Tam swtwi siri jaya nangla. Tonglai tongo tabuk. Yang khai mwkhwi chalaio. Cherok. Yang kwrwng khe tongo. Oi, hola han thanda. Thanda hola jora ti. Rang kaisa sar baji. Hai, jami chalai tiphung. Mo khai ma, ma bo phaikha, bo wngkha bo bo mui rok songchak rwi rikha ta, hinkhe tabuk khai gairing sakhaiya tola o se achuklai tong tongo chwng nobar sip sip rubber to. Ma khai to daily no si oro mang ma song khai to ma bai babu khai to daily si oro mang hinkhe chwng simi si phaijakya. Chwng khe phaijakya. Ang khai nogo kwrwi bwla hinkhe bwsani yango chwng khe kaijak paikha ba. Hinkhe ani bagwi phaijakya ta hinkhe tini khe body na miya phai se abo bo sokpaio. Hinkhe yang bai Maria. Yang bai jora tiye. Thwiningna nai tongo. Iko chini gari, iko songnai si tei mar nahari, bos bisi songsa songsa wng tong. Nigiri, iko yang mwkhwi chalaio. Agi khe oro nukhung rok tei kaham khe rijak si, nok jat swnamjak nok bising khaiye. Eko mane nok khai swnamjak ta, hwnkhe nobar phai koboni twlang bai khe ta. Amtwi si. Oh, abo ang chanai ya, nok se chanai ya, ang saimaya ya. Som chanai di phano, chanai nai la. To. Maria phano chanai di jor ti phano. Ale mayo. Monoi hului tong tong ha tabuk hai. Godok hulai tongo. Godok mon paikha. Chini godok mar wngkha mui. Swtwi, swtwi, swtwi riliya godok o hinwi. Kisa phano aswk rima basa sijakliya ta oro. Hul padi. Sija. Tungman na. Tabuk ang school tong tong se rok maya hinwi. Nwng school tong tong hwnda? Mana chini godok hulnai bo. Ini ani godok no ma khai. Yasi su srak thangmani ni rok. Yasi su srak thangmani ya. Ani godok no yasi su ma rok ni. Muya tong hai tep thing kham na. Ei muya nai thani biyan hasi do. Hola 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 yo. Ang te bwtwi khibi khul te. Yang khai ma. Te tang phai nang ko. Yomo kisa ro suba suri phai khe sino. Yang or tok twi. Oi jora. Wngwi tong laio. Bujang musong thanan tong na. Chero kobor jing na jora le. Ha, dade kemala ha. Dade. Tabuk moso chwng baja khlainai. Baja khainai toktwi mungsa. Iko bai piyaj. Ang baja khainai. Toktwi baja mungsa khainai. Piyaj ralainai tabuk. Piyaj thaisa, piyaj thaisa. Wngkha da, tei kaisa rinda. Ribai sidi, tam tei kaisa, tei kaisa, tupi ribai di. Iko ha gwnang, iko ha berma rok. Chama thik o ha gwnang khe. Toktwi baja. Kol di, hai. Kol di. Kol di. Mo bwrwi kok sa. Mo, boko, tamsa mo, suka lai. Subai gana bla. Jora khai se. Twi, twi, twi. Ih, koma khai tugui tong. Tei koyek din, tei koyek bosor ni pore khe ma song oro sopai nai, ano kaima bosor wngwi si borok oro sopai ya, wngya khe bosor sopai jak. Emo twi nwng da man, iko sin moso borok bo mwrwgo daily na, haini bagwi no oro tanki rok, twi rok tongbai oro, thapa rok bo tongbai o. Haini bagwi no iko chini moso rok nokno tajik. Wa, sin mai bo mar kha. Abo, mar wngkha khe. Chabai lai nang mo. Hai de. Chari. Tabuk khai yang bo. Borok khai oro o char bai hinwi gairing bai, bai hinwi chere chere rokno simi achuk laikha. Khe yang kusu kuphung kuphung tongtini rok khe yang achuk laikha. Mota mota rok. Oi, muya thok bai khe sakare. Thoka, thoka, thoka pa. Ekdom tasty ha bui. Wow. Mar kha na? Mar kha rosna ka moi. Iko toktwi bagma ji, toktwi bagma na, nai khe mar kha, toktwi kwbang kwbang. Wow, mar kha toktwi kwbang kwbang. Laya, laya, te ha, samani rest tang. Ma tong na? Gas ni rok chawi tang khanya na? Aw. Chwng kha gas rok ni amtwi. Chaman swlai ma twi sokjak na? Chwng kha gas ni mamung se chaya, chwng thapani mamung chao. Tolok no bo gas ni mamung chaya kwrwi thapani mamung chaya ni biskit rosna. Mar na? Chaya ma. Gas ni mai ngo, gas ni mai chama kunu lak kwrwi, thabani chama se lak tongo. Haisi na? Aya. Bo khe tam mai cha phuru thuk thuk rok nai tongkha. Video ro. Very tasty. Very tasty. Tini toktwi bwswk bangno sai man. Yak cheng khana bwle yak chaya. Aswk bang khana toktwi. Thokana? Bai. Bai, gudok bai mai chai tongkha. Toktwi tong, toktwi bo gudok bo thongmani mankha. Tabuk wngkha chwng cha tongkha. Kasing bai khur sika chwngno. Bo bisi kokrok kaham khe wngkha thaiya bo, wngkha bini baba chakma bwla hwnkhe yango phaimani bagwi. Haiphano rwng thangkha ta khai bo. Nangkha ang kokrok rwng thangkha ta riyang se rwngkha ang. Riyang bo rwngkha? Debbarma basa to rwngkha. Rwngkha. Riyang bo rwngkha bwle. Riyang se riyang se ang tongma bagwi. Chwng maisa o yakhoi paikha, hinkhe dukan thalainani hinwi kisa tukui musui orono nogo tukuliya, tukui musui sajagwi nakha orono, hinkhe dukan thalainani tongo, dukan thalainai khe sarigo. Hinkhe bazar thanai ta bolti sino sarigo, hinkhe bazar o hinkhe aro thalaina bagwi kisa tukui musui ang to tini budi o yakhoi phaimani. Dukan thalaigwna tabuk khai. Ma khai thang tongkha bol twlangwi. Tamo o korok oroni bol mangnang hinwi twlang thang tongo. Hinkhe dukan thalainai tabuk chair rok bo tongbai o iko. Hinkhe ayang di khe masa koi kwrak thangkha. Tini koila mang se tonglaisio bwswk koi kha. Sepengwi se kurpailiya ang morokno tini. Wngkha. Tak dukan thalainai se hinkhe. Wngkha tini di borok khimang khimang thwisuk kachuk khe. Ang khi kupur mani leng bai jati bai da jora. Hinkhe dukan thalaigwna chwng tabuk nok nai tongdi. Tabuk khai dukan sokphailaikha, hinkhe ayang di kisa manwi paigwna, bwskango thangwi, bwskang dukano thangwi manwi paigwna kho.